Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Eçé thaiyón hoçoilla asé só. Ibá eddúilla, ibá eddúilla, dehón no báiyain thaiyón. Toi eçé abbar bañdá hóppi dó, beggún ful hóppi dekkéne, iín óilde ful hóppi. Toi báiyain, bec bec gorí like goríba, faille share mariba, iín óilde kéñtir sói. Dehón no báiyain, kéñtir sói dehón no. Toi bec bec gorí like goríba, tarfore eçé kalar asé. Thaiyón só báiyain, thaiyón. Hoilla cúndor gorí añzá añzá aijjé dekkéna thaiyón. Toi báiyain, bec bec gorí like goríba. Báiyor Facebook page wá like gorí, share gorí diba báiyain. Video ibá sai baade like goitté no foráiyo no báiyain. Toi iín óilde thaiyón. Toi tarfore iín óilde moris. Toi báiyain, ekké neriyon na. Toi, sai báiyain. Hi. Toi só. Good, brother. You good? Thank you. Toi, itará dórmor modé, itará hoñdú uñrí inoré ki goré de, itará mane ki góror duare duare ere. Toi tará, itará uñrí inoré ki goré gom hoilé, itará uñrí inoré mane mafin mane, fottí góror duare duare ere uñrí iní. Toi báiyain, bec bec gorí like goríba. Muhammad Yunus, añár Facebook page tó, añár Facebook page tó like goríba, share goríba báiyain. Tarfor ar ful, ful dehón no báiyain, ful dehón né. Toi bec bec gorí like goríba, tarfore share mariba, like share gorí ore añár fúañra tákiba báiyain. Só, beca beci cúndor zaga báiyain, dehón né. Uñrí inoré tará mane ki góror duare duare ere deriya. Dehón no báiyain. Toi bec bec gorí like goijjó báiyain. Tarfore share maijjó. Like gorí báiyain. Like goijjó, share goijjó báiyain. Aññí ó báiyain kessú laccí de no, tuáñrare mane ki video gorí ore, mane ki cúndor cúndor zaga ókkol daháibolla hoói raiccí de báiyain. Tuáñra añár ibá mane ki Facebook page ó like goitté, share goitté no foráiba báiyain. Só, beca beci cúndor zaga báiyain. Toi ful saiba né, tarfore uñrí saiba né. Só, dehón no báiyain. Toi bec bec gorí like goríba, bec bec gorí share mariba, like share gorí añár fúañra tákiba. Toi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, share goijjó báiyain.